Nang itha don marliu mate kar bianglong BJP Sarkar CM Tuliram rong hangka cari pon Sarkar nang itum development pik lo pada develop pik lo sialang di kar bianglong apana lang di kai kita me minje pon readi mons tame a development ke lason lo manya kar bianglong kita kita itu mang tum terak tha nang tum klem athai den lo tuan long along na tum pindak dam mons tame pin the long lo nang itu dulong kave pene cheng lok uso march bukai pen langki kapna ame chebonai na mate BJP Sarkar a development ke wan ke la son loma nang itum nang lam chat jitene et loma nang itum nang methang jungjung ale phang chemat hathera rat aphanang di bahaya kisum pajok tha plan si itum development itum chipunji most tame lahai din lilia ko pen itum development chipuret ke itum tame ratum tame nang strong asum si dulu nang itum